pinggir laut. Parah. Nah, oke sahabatku semuanya, kita coba di aliran sungai kecilnya ini. Oke sahabat, mudah-mudahan di sini kita dapat ikan ya. Karena di laut itu anginnya sangat kencang. Jalan-jalan terong bukan apa? Kepiting. Guys, bro, alhamdulillah. Ini ada satu hasilnya nih, kepiting bakau. Nah, tapi kecil. Nah, kecil sekali nih. Kecil sekali, sahabat. Satunya kepitingnya nih, lihat sendiri nih. Ini bakalan besar sampai 3 kiloan ini, tapi ini masih kecil. Kita rilis. Alhamdulillah, sahabat, dapat cuy. Dapat 4 ekor. Walaupun ada kalengnya di dalam. Nih 1 ekor cuy. Alhamdulillah. Ini belanak cuy. Nih 2. Alhamdulillah. Trototot. Alhamdulillah. 3. Nih 4 ekor. Sahabatku semuanya. Ini jala. Alhamdulillah. Oke, kita lanjut lagi. Mantap. Nah, coy. Walaupun ini bukan bubuk kita, yang penting kita tidak ambil bubunya. Seperti itu, sahabat. Jadi sebentar nanti airnya naik ini, mudah-mudahan kepitingnya makan. Nah, saya siapkan 2 umpan, sahabat. Di sana ada lagi 1 bubunya. Kita pasang saja. Nanti kalau ada hasilnya, kita bagi 2 sama yang punya. Kalau dia datang, oke? Bismillah. Oke, lanjut. Nah, sahabat. Jadi saya tuh habis masang bubu di dekat drainase tambak, dan ada sesuatu kabar duka sahabatku semuanya yang terjadi di Sulawesi Barat, yaitu tetangga Sulawesi Selatan. Jarak dari sini tuh ke sana perjalanan sehari semalam.
Dan jika perjalanan dari Palu ke Sulawesi Barat itu, Sulawesi Tengah, Palu, Sulawesi Barat itu Mamuju, itu memakan waktu sekitaran 10 atau 9 jam, sahabatku semuanya. Dan 2 hari yang lalu itu kabar dari sahabat saya atau keluarga saya di sana itu, Mamuju itu diterjang gempa, sahabatku semuanya. Dan Makassar itu merasakannya, merasakan getaran itu, sahabat. Di sana itu di Mamuju, bangunan-bangunan itu sampai roboh dan rata ke tanah. Dan banyak juga warga di sana itu yang berada di dalam rumah pada saat gempa. Semoga sahabat-sahabatku di sana hatinya dikuatkan dengan kejadian ini. Kami di Sulawesi Selatan merasa sangat prihatin, sahabatku semuanya. Ini hati gimana gitu ya, sahabat kita itu dilanda musibah seperti itu. Dan semoga juga untuk keluarga yang lagi berduka atas jatuhnya Sriwijaya SJ182, semoga juga dikuatkan hatinya. Dan satu lagi, sahabatku semuanya, semoga tidak ada korban jiwa atas kejadian di Kalimantan yang banjir itu, sahabatku semuanya. Dan saya pribadi, jujur sahabatku semuanya, berdoa untuk sahabat-sahabat kita semuanya. Semoga dikuatkan, sahabatku semuanya. Saya itu tidak pintar berkata-kata, sahabatku semuanya saja yang ini, yang mengertikan rasa di hati saya seperti itu. Marilah kita berdoa semoga tidak ada korban jiwa lagi, sahabatku semuanya, di daerah kawan-kawan semua atau di daerah saya pun semuanya. Semoga kita semuanya dan alam ini tetap dijaga dan tak ada musibah lagi, sahabatku semuanya. Ada bro, ada nih hasilnya nih, mujair. Alhamdulillah. Nih, aduh, mujair 2 ekor cuy. Kita bawa ke sana ya, yang agak luas. Alhamdulillah cuy. Wih, dapat udang cuy. Udang windu. Alhamdulillah. Kelihatan nggak cuy? Di situ kelihatan. Dapat udang ini cuy. Ini dia. Alhamdulillah. Nih, 1 ekor nih hasilnya tuh. Nih cuy, 2 ekor. Nih 2 ekor. Ini banyak kayunya di situ. Nah, ini udangnya cuy. Nah, nih, alhamdulillah. Dapat udang, alhamdulillah. Satu ekor lagi cuy itu. Saya rasa masih ada 1. Ini dia. Alhamdulillah. Oke deh. Alhamdulillah, mantap. Mau hujan cuy. Mau hujan lagi, hujan deras lagi nih.
Hujan deras, sahabat. Dan sekarang itu sudah hampir maghrib. Dan hasil yang kita dapatkan itu ini dia. Nah, ada udangnya, sahabatku semuanya. Mujair 4 ekor, belanak 2. Nah, dan ikan yang 2 tadi itu saya buat umpan semuanya, sahabatku semuanya. Dingin coy. Hujannya lebat dan gelap sekali. Jadi cukup sampai di sini dulu video saya hari ini. Jika ada waktu, saya akan nge-vlog lagi bila cuaca mendukung. Sehat selalu untuk sahabatku semuanya dimanapun kalian berada. Jadi mungkin di sore ini itulah hasil ngejala kita. Oke sahabatku semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Senyum terus sahabatku semuanya.